Tuni-in leitung bup ah ei i pai tangin, state dangah i pai tangin, ahih kei leh gamdangah i pai tangin ci ahi zongin ah, i sum i paite i paisak a, thungetna tawh zong i kuankhia, i pan theihna kiu khat ciat pan mai pannate pen lungdamhuai mahmah le thupi mahmah ahihna gen nuam hi hang. Tua ahih manin kua'n note na pai un ci hiam cih leh Jesu i ci hi. Kua tungah ci hiam cih leh nungzuite tungah ci hi. Tua ahih manin nang Jesu Honpa le Topa in sangin, tui kiphum khinin, ahih kei leh piangthak khinin ah Jesu na neih khit, Jesu na san khit leh na pai loh a phamawh hi. Galkapte in ah kap a cih ciangin ah kap loh a phamawh hi. Tua mah bangin ah hih pen na ut le pai ding, tha na ngah le pai ding, lem na sak le pai ding ci hi lo in ah, Jesu ka um hi, Jesu ka Topa hi, ka Honpa hi i cih leh pai loh a phamawh hi. Tua pen sawlpina, Mangte in the Greatest Commission ci in ah sawlpina hi. Tua ahih manin ah i hih theihna kiu khat ciat panin ah, mimal in pai zo om leh hoih pen hi. I pai zawh kei leh i sum i pai paisak, neihsa lamsa paisak in ah, a gamla pai om ding hang a, a nai pai om ding hang a, tua pen i paina hi cih gen nuam hi hang. Tua dan a video clip ah i et teng pak en pak le hang, i pawlpi in ah tuma kum 10 lai pek panin ah WM te khutpha panin ah mission a kipankhia hi hang a, tua khit tak ciang damdam in ah ki-update toto in ah tun pawlpi in ah mimal hanciamna, innkuan hanciamna tawh pawlkhatte in ah kamciam in, pawlkhatte in ah ciam lo hang a hun zui a, mission fund in sum kidon tak ciang hanciam a pia, i vekpi in ah bang lampi, bang lampi i tawn zongin i vekpi in ah khut kilen khawm a, i pankhopna pen an duh ngilkialte tampi tak ngilna vah in, tua ciangin ah puansilh nihtan kisamte, inn le lo kisamte, sangkahna ding laikung laidal kisamte, tua tak ciangin ah lungdamna thu a gente tungtawnin ahi zongin ah, tua bangin ah i pawlpi na i sepna pen tua lawhcing mahmah hi hang cih gen nuam hi hang. Jesu Honpa le Topa sangin, a nungta Pasian thu hong um in hong thei in ah, tui kiphum pen a hun zui in ah, a tomno a kong lak hi in ah, amah kum sim in a siaten, sorry, kum sim in lo, kha sim phial in ah hong update in ah, man hong khak in, lai hong khak in ah, kei tawh a kizom den hing cih tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin, tua bangah i mapan khopna pen Pasian in ei a ciangciang panin ah, leitung a ding mah zong i lei thupha hi ngiat in, kha ding zong i kha thupha hong pia ngiat ahi in ah, nupi papite bek hi lo, khangnote, nungak tangvalte mahmah in zong mission a ding a i thungetna, i mapannate kilawhcing mahmah in ah, Pasian in ah eite tawh hong ompih in ah, Pasian in ah lawhcinna hong pia hi cih tua gen phapha nuam hi hang. Mi khempeuh ci hi. Mang Lai Siangtho le Greek ah en leng all nations ci hi. Minam khempeuh cihna hi. Minam khempeuh. Minam khempeuh ci, mivom, mikang, Asia, vunsa ahi zong, vunpan ahi zongin, a san ahi zongin, minam khempeuh tungah ci hi. Tua ahih manin ah Jesu i hong sawlna pen Zomite kiang bek hi lo. I utna mun bek hi lo. Ut lohna mun minam khempeuh tungah. Bang hang hiam cih leh minam khempeuh a ding a Jesu a sisan a bua hi ve. Tua ahih manin a diakdiakin ei America i tun khit tak ciang zong maw, khat veivei en minam pawlkhatte pen i lungsim ah ngimneih cih khawng om thei lai zang hi. Hih pan a i khang i taten, i nauten pen a kibangin mu thei ta hi. Tua mah bangin ah, ei thu-um mite bang diakdiakin i upna tawh nuntakna taktakin a taktak pen mi khempeuh, Pasian a um lote nangawn, Pasian a um lote a dingin zong Jesu sisan nang le kei a ding mah in ah a buakzah mah tawh a kibang ahi ve. A thei lote mah zong, minam tuamtuamte zong, Africa gam ah, Asia, Europe ah, Australia, ya, America, koikoi om minam khempeuh a dingin ah a nungta Pasian in ah a sisan a buak a kibang hi. Tua ahih manin ah nang le kei Jesu Honpa le Topa sanga Jesu nungzui khat in ah minam deidanna i lungsim mahmah pan zong i lakkhiat ding tua thupi sa ing ei. Tua ahih manin ah, minam pawlkhat le a bawng deuh zian bel ngaihsut dan, kalsuan zia, ngeina tuamtuam om kha mah inteh. Ahi hang tua a minam bup a i lungsim i tuam koih khak a hileh tunin Pasian kammal tawh kituak lo hi cih tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in Mission Sunday ni-in i ngaihsutnate khatvei khatvei thaksuah kik ni. I mo ding, i mak dingin bel i sanzaw lo om kha mah inteh. Ahih kei leh i kithuahpih dingin, a seppih dingin ah, i lawm i it phat diak, kikholhpih phat diakin ah zong i lungsim kizaw lo om kha mah inteh. Ahi hangin ah mi Mangte discrimination ci, minam simmawhna, minam pampaihna ci lungsim peuhmah om nawn lo ding tua zong tuni-in ah Mission Sunday ni-in ah kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin Jesu in ah note pai un a cihna tungtawnin ah kuate pen Jesu nungzui mi a suaksak ding ci hiam cih leh minam khempeuh ci. Keima nungzui mi na suaksak un ci. Nungzui mi suaksak cih ciangin ah gupngah ciang hi lo, salvation ciang hi lo, Jesu nungzui mi suaksak ding. I pawlpi sung mahmah zong Jesu nungzui mi khat in maw, Jesu nungzui mi khat in ah biakinn pai ding lawp lo cih khawng pen bel ngaihsut huai mahmah hi ve. Jesu nungzui mi khat in ah sawma khat piak ding kizo lo cih pen ngaihsut huai mahmah hi, kisittel huai mahmah hi. Jesu nungzui mi khat in ah phatna biakpiakna sung nuamsa thei lo cih pen kisittel huai mahmah hi. Jesu nungzui mi khat in ah Pasian na sep ding lawp zo lo cih khawng, Jesu nungzui mi khat in ah thunget ding khawng haksa sa, Lai Siangtho sim ding khawng haksa, Pasian kammal an duh tui duh bangah lunggulh zo na lo cih pen ngaihsut huai, kisittel huai mahmah hi. I thanem hun om kha mah inteh, mihing ci le sa tawh nungta lai ahih manin. Ahi hang Jesu nungzui mi khat a dingin ah a ngaihsut huai thu tampi tak om hi. Tuni-in nang le kei tua banga Jesu nungzui mite i nuntak zia, tapidaw nuntak zia a nungta zo nai lote pen bangci a va hilh un ci, va genpih un. I veng i pam ah om kha inteh, i pawlpi sung om kha inteh, i nasepna om kha inteh, hilh ding hi hang, thungetsak ding hi hang. Lawm aw, sawma khat na man hiam? Lawm aw, biakinn na pai hiam? Mangpau tawh, Kawlpau tawh, Eipau tawh i hih theihna, mah tawh i hih theihna kiu khat ciat panin ah, lawm aw, bangci, kammial a dingin ah khamangthang a ding thu na ngen hiam? Lawm aw, Lai Siangtho na sim zel hiam? Lawm aw, tua danin ah i hih theihna kiu khat ciat panin ah mapang ciat ding hi hang cih tua pen kuate i mawhpuak hiam cih leh Jesu a um mi khempeuhte i mawhpuak hi ci-in ah tuni-in ah Mission Sunday ni-in ah tha kipia nuam hi hang. Topa'n a gam a dingin ah na a thuk zawzai zong a sem zo semsem dingin ah Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Tuni vekpi-in ding to ni-in ah i mission kizoppih mission field 12te a ding ahi zongin ah, tuni Denmark mah ahi zongin hong nipi a, ZCA zindo na, khawmpi zindo nading a upna kamciam a pia khinsate ahi zongin, a pia nai lote ahi zongin i mapanna ciatciat ah Topa in ah pia zo ngiat in, hih sang zong a tamzaw pia zo ding leh khawmpi sungah zong i piakkhiatna in ah guaksuak het loin a khamangthang tampi tak manin lungleng khuangai mite tampi tak Topa kiangah thathak a ngah nading ahi zongin ah, Topa vangliatna, Topa nasepna i muh ngiat nading tua lungsim kituak takin thu ngen khawm ni in ah, sep le bawl na i vaikuan vaiciahnate khempeuh ah Topa in zong mapai daupai lawhcinna thupha hong piak ngiat nading zong thungetna hel ciat ni maw?